Lähme. Joonas, minu nimi. Ma olen siis Kospocketist. Olen üks Kospocketi asutajatest. Tänasel päeval korraldan selliseid veebiseminare, nagu me tänagi oleme siin kõik koos. Tutvustan meie tarkvara. Lisaks teen natukene kliendi tugega veel mõnele suuremale kliendile, kes meil on. Ja siis olen vahel üli nagu klient, meie nagu kasutajate ja arendajate vahel, et ma püüan kokku koguda kogu tagasiside, mis ma teie käest saan ja siis anda edasi arendajatele, et kuidas me võiksime need asju lahendada ja kuidas me saaksime teha seda toodet veel paremaks teie jaoks. Nii, Silva. Nii, ja aitäh. Mina olen siis Silva Saaliste ja Simplebooksis nüüd 5 aastat juba tööd teinud, nii-öelda koha peal olnud ja arendajatele niimoodi parajad peavalu tekitanud, et kuidas siis nagu kasutajatel mugavam oleks kasutada. Et ma ise tegelikult juba esimest korda puutusin Simplebooksiga kokku aastal 2014, nii et näinud ka juba, noh, mitte nüüd päris algust, vaid noh, siin paar aastat lasin neil kasvada ja siis hüppasin nii-öelda ise ka juba siia sisse kasutajana. Mida ma enne unustasin öelda, et kui nüüd teil tekib webinari käigus küsimusi, et siis siin all on see QA, et kirjutage sinna küsimusi, et me jooksvalt neile üldiselt ei vasta, aga me, noh, kui tundub, et on vaja midagi kohe vastata, siis midagi vastame, aga üldiselt küsimuste vastused jäävad ikkagi lõppu. Nii, aga nüüd ma neile Mairile vahepeal. Jaa, tere! Mina siis Mairi Uiba, esindan väikest raamatupidamisbürood Kelmalen OÜ. Olen üks selle asutajatest. Ja täna siis räägin mõne sõna oma kasutaja kogemusest nii Simplebooksi tarkvaraga kui ka Kostpocketiga. Ja kui Silva ütles, et tema liitus Simplebooksiga aastal 2014, siis mina kasutan Simplebooksi juba selle algusaegadest enam-vähem, et aastast 2012. Nii, läheme siis edasi. Tänase päeva selline kondikava ka, et kõigepealt mina räägin mõned slaidid Kostpocketist, siis Silva räägib Simplebooksist ja siis Mairi jutustab ka oma kogemusest nende tarkvaradega. Siis jagame oma ekraani ja näitame teile ka, kuidas see kogu protsess välja näeb. Et alguses mõne sõnaga räägime liidese loomisest. Siis näitame, kuidas tšekki lisada, kuidas käib arve digiteerimine, siis teeme lähetusaruande ja sõidupäeviku ja mina tahan näidata Kostpocketi kinnitusringi ka lõpupoole. Ja siis täitsa lõpus võtame järjest teie küsimusi. Me võib-olla vahepeal ka natuke piilume, mis te küsite, aga üldiselt enamus küsimusi võtame seal täiesti lõpus. Ja siis Rene palve oli, et see sissejuhatus oleks võimalikult lühike. Eks siis ma püüan ka need oma slaidid suhteliselt nagu sellise kiire sammuga nagu üle käia. Et Kostpocket tegutseb 4 riigis, Soome, Eesti, Läti, Poola. Need on need riigid siis, kus meil on koha peal inimene olemas. Et meil on kliente üle Euroopa, aga seal on niimoodi, et kui helistate kliendi tukke, siis võtab inimene vastu, kes räägib siis selle riigi kohalikus keeles. Ja 9 keeles on võimalik meie seda tarkvara kasutada. Et kui teil on välismaalasi, siis on Eestis näiteks elab mõni hispaanlane või mõni välismaalane, siis ta saab kasutada omas keeles seda. Digiteerimisest septembris digiteerisime 350 000 kuludokumenti. Umbes natukene üle 60% nendest on tegelikult juba arved. Et alustasime küll tšekkidest, aga nüüd see arvete kogus on juba suurem kui tšekkide kogus. Pakume robot digiteerimist ja koos inimese kontrolliga digiteerimist. Robot digiteerimine, see on see huvitavam, on ju, tema on see, kus teeme dokumentis pildi ja kohe saame tulemused ja näeme, mis robot seda dokumenti pealt leidis. Täna, kui me demo teen teile, siis mina kasutan ainult seda robot digiteerimist. Suurusjärgust rääkides 350 000 dokumenti, natukene üle 30 000 nendest käib läbi inimese kontrolliga digiteerimisest. Ülejäänud käivadki kõik läbi robot digiteerimise. Ehk seega näitab, et see täpsus on päris hea juba.
ja siis digiteerime dokumente , on ju , siis kõik , mis on paberil , paberarved , arved , pabertšekid , nendest saab äpiga pildi teha . Kõik , mis teile emailile tuleb , saate lihtsalt meie süsteemi edasi saata , on ju , tavaline PDF või siis ka igasugused Bolt , Uber , Amazon , Google , kõik sellised väljamaa tarnijad , kellelt ostategi ettevõtte kaardiga , ostate teenust ja tema saadab sulle emaili peale mingil kujul selle kulu , on ju , mis tehti . Ja nii , siis läbi meie on võimalik võtta vastu ka e-arveid , pakume seda 1 eurost kuus , sellest me võime 100 e-arvet vastu võtta . ja pakume seda teenust 2021 aasta algusest , varsti 2 aastat juba . mõned eelised , kui ma räägin raamatupidajatega , siis nad ütlevad , üks suurim erinevus , mis oli enne ja mis on nüüd , on see , et enne jõudsid dokumendid pigem enne 20. kuupäeva nagu viimasel hetkel ja siis oli hästi stressirohke . aga et nüüd kasutades Costpocketit , nad pigem tulevad jooksvalt . ongi kuu lõpuks on juba enamik dokumente käes , mõnel ettevõttel saabki juba deklaratsioonidega alustada , sest kõik dokumendid käes , mõnel ettevõttel on veel mõni puudu , siis saab ettevõtte juhile kirjutada , et kuule , otsi need 2-3 veel ülesse , et siis ma saan asjad ära teha . ja siin on üks selline graafik ka , mis näitab , millal dokument loodi , siin all , et näiteks esimesel päeval , eks see on seesama päev , kui dokument loodi , on 23% dokumentidest meile esitatud . ehk siis 23% dokumentidest esitati meile samal päeval , kui ta loodi , ehk siis kas see PDF loodi või siis tšekk päriselt prinditi , on ju . ja 7. päeval on see üle 50%. et see näitab , et päris kiiresti esitatakse ära  siis digitaalne arhiiv , et kõik dokumendid hoiame nii meie alles , kui me saadame pildid ka Simplebooksi ja nad on ka seal alles , et mõlemas kohas on teil arhiivid , jäävad nagu alles ja meie hoiame 7 + 1 aastat need alles ka . ja viimaseks on lihtsalt , et anname siis selle andmesisestustöö üle robotile , et selle , jah , selle lihtsa töö nagu , et ärme raiski inimeste aega selleks . kinnitusringi ta on meil olnud ka äkki siin umbes aastakene laivis , aga nüüd ta on , hakkab nagu , lapsevead hakkavad välja saama , et tunneme aina rohkem , oleme nüüd nagu promonud seda siin selle poole , viimase poole aasta jooksul aina rohkem promome teda . ta on taskukohane , sest seal ei ole mitte mingit eraldi hinnastamist , et kui te meie teenust kasutate , saate võtta kinnitusringi kasutusele niimoodi , et meie ei küsi teilt mitte nagu raha juurde ei küsi  võib-olla , kuidas see , mis see nagu , kus see catch on siis , on ju , on see , et meil on kasutajapõhine hinnastamine ja siis , kui te võtate kindlustusringi , siis me eeldame , et te lisate rohkem kasutajaid , et sealt saame meie selle oma kopika . üle 100 ettevõtte kasutab meil juba kindlustusringi , see näitab ka , et lapsevead hakkavad välja jõudma . ja suvel meil üks arendaja küsis , et kuule , et mis te arvate , mitu kinnitust on meie süsteemis tehtud , me kõik pakkusime kõvasti väiksema numbri , aga juba sellel suvel oli 20 000 kinnitust tehtud . nii et see näitab , et ka , et ta ikkagist on kasutusel ja täitsa nagu jah , kasutatakse täitsa jõudsalt . ja ma viimaseks punktiks olen pannud , et lihtne kasutada , lihtne üles seada , lihtne kasutada , ma arvan , et sellega on suhteliselt raske vaielda , et ta on tõesti väga lihtne , seal ei ole midagi keerulist . lihtne üles seada , meie tahame öelda , et on lihtne üles seada , aga kui ma , mõni klient mulle vahepeal kirjutab , et kuule , et aita mul see kinnitusring üles seada , siis ma näen , on ju , et ta jagab ekraani mulle , ma näen , mida ta on teinud . siis ma vaatan , et issand , kuidas sa selle niimoodi said üles seada , on ju , et tundub veel , et see lihtne üles seada , et seal meil on veel võimalik teha edusamme , et see oleks päriselt klientidele lihtsam ja arusaadavam üles seada . ja siin on lihtsalt siis üks nagu julgustav slaid ka , et meie alustamine on tasuta . kui alustate ja näete , et ei ole ikkagist see , mis nagu sooviks , siis iga hetk saate tagasi minna oma vanale süsteemile või kuidas te nagu enne kasutasite ja kui te ära lähete , siis teenusest loobumise eest ka me mingit raha teilt ei küsi , et võimalik iga kell ära minna . nii , Silva , ma annaks nüüd sinule . aitäh sulle . nii , ma võtan ka .
võtan ka oma mõned need slaidid , mis mul siin on . nõndaviisi , ma nüüd oletan , nüüd te näete minu ekraani . mul siin Simplebooksi logo kenasti ees . ja no. . nii , aasta 2012 siis , kui nii-öelda ametlikult kõik alguse sai . tegelikult eks see idee ju oli juba nii-öelda varem olemas natukene . ja millest sai asi alguse ? no ikka see klassika tegelikult , et omal oli vaja . et kaks noort meest said kokku , hakkasid äri tegema , aga siis leidsid , et ühtegi sellist head lihtsat beebipõhist tarkvara ei ole . aga oskused olid olemas , järelikult siis tuleb ise kirjutada midagi . ja nii siis hakkaski , et kõigepealt tulid müügiarved , laekumised , kanded ja nüüd ta siis muudkui aga paisab siin edasi . et ega siis ei saanud ju ainult sellega piirduda . aasta 2023 , nüüdseks on juba siis üle 10 aasta kogemusi . nii-öelda sihtgrupp , peamine sihtgrupp on ikka endiselt meil sellised mikro- ja väikeettevõtted , sest nii-öelda suurematel ettevõtetel tõenäoliselt on ka suuremad nõudmised , suuremad vajadused . ja , aga keegi peab ju väikeste eest ka hoolitsema , eks ole . ehk siis meie eesmärgiks on hoida asjad võimalikult lihtsad , võimalikult nii-öelda automaatselt toimivad , et kasutaja peaks võimalikult vähe aega nii-öelda kulutama raamatupidamisele . Targemat on ka teha , eks ole , nagu näiteks oma põhitööga tegeleda . ja selleks siis , et asju kiirendada , Ghost Pocket loomulikult on olemas . ja siis ka muud nii-öelda need Finbite'id ja Invoice'id ja siis ka muidugi loomulikult pangaliidesed . nii et hetkel siin on meil nüüd kolm panka olemas , SEB , LHV ja Swedbank . tuleb ka Coop Pank , aga see tuleb alles järgmine aasta , et kõike korraga ei jõua . ja siis ka liidestuse veebipoodidega on täitsa olemas . ja muidugi Maksuametisse saab ka ära saata oma käibedeklaratsiooni ühe nupu vajutusega , kui tahta . et ikka kõik selle nimel , et võimalikult vähe raamatupidamisel aega kulutada . nii ja siin nüüd paar vaadet ka , et seal taga üleval , eks ole . Te olite kunagi päris ammu , päris alguses . et Mairi teoreetiliselt võiks seda mäletada . praktiliselt ta võib-olla ei taha seda mäletada enam . ja kuna me ka räägime sellest , et Simplebooks on praegu uuenemas , et meil on praegu nii-öelda kaks kujundust , on vana ja uus paralleelselt tööl . ja seda uut me niimoodi kogu aeg täiustame , et saaks lõplikult nagu sellele üle minna . et kui mõnikord mõeldakse , et milleks teil oli vaja seda uut kujundust teha . ei , tegelikult see , mis pealt paistab , on ainult üks asi , et tegelik sisu on ju selles , et see tagataust , et nii-öelda see mootor , mille peal programm toimib , et see vajas ka uuendamist , et me saaks edasi areneda . et asja mõte on ju see . ja vaatame ühe pildi veel . näeke , kunagi oli siis selline seadistamine , millised kontod , kuidas seadistada , täitsa nagu tavaline Excel , eks ole . enam ei taha tänapäeval . Natuke läheb paremaks , see on praegu veel suht sarnane vaade , mis uues ja vanas on . ja siin veel nüüd väike selline komm kõige lõppu . et kui nüüd veel ei ole te Simplebooksi kasutaja , siis kuni järgmise nädala lõpuni , 10. detsembrini , on teil võimalik kasutada keskkonna loomusega sooduskoodi CP23 , mis tähendab , et te saate siis 3 kuud Simplebooksi kasutamist tasuta . tavaliselt on meil see 1 kuu on prooviperiood . ja et siin on selline koht nagu kasuta kampaania koodi , kui te vaatate , kui klikite seal peal ja siis saate selle koodi . nii , aga nüüd ma ka tormasin kiirelt üle ja annaksin nüüd ära ekraani Madile . ja aitäh , Silva . nii , kas minu ekraan tuli nüüd nähtavale ? nii , aitäh , Joonas ja Silva , et te mind täna siia rääkima kutsusite . tutvustan nüüd mõne sõnaga Germalen osaühingut ja ennast ja siis räägin paari sõnaga oma kasutajakogemustest . nii .
et Germalen OÜ alustas tegevust 2012. aasta mais enam-vähem Simple Booksiga samal ajal. Ja tol hetkel me otsisime tarkvara, mis oleks lihtne kasutada, oleks soodne ja töökindel. Ja samuti oli meie jaoks oluline, et tarkvara oleks kindlasti pilvepõhine. Ja Simplebooks oli meie esimene valik ja oleme siis tänaseni jäänud Simplebooksi kasutajateks. Ja Silva siin rääkis, et Simplebooks on kõvasti vahepeal arenenud ja arendustööd teinud, et ma usun, et ma saan enda ettevõtte kohta sama öelda. Ja tihti peale me käime Simplebooksil ka külas, et koos siis arutada, mida saaks paremini teha ja võin öelda, et kõik arendused, mis te seni teinud olete, on kindlasti samm paremuse poole olnud. Germalen OÜ. Kuidas? See teie tagasiside annab alati ka nagu palju infot juurde, see päris kasutajad, eks ole? Meie oleme Eesti raamatupidajate kogu liige. Tänasel hetkel on meil üks täiskohaga töötaja ja veel kolm osalise koormusega töötajat. Ja kahel meist on raamatupidaja tase 5 kutsetunnistused. Ja kliente on meil väga erinevatelt tegevusaladelt, alustades toitlustusest kuni metallitööstuseni, ehitusest kuni kaitsetööstusettevõteteni. Samas on meil ka MTÜsid ja korteriühistuid ning investeerimise ja e-kaubandusega tegelevaid ettevõtteid. Kuid oleme alati nõus ka uusi kliente võtma. Mina siis olen Germalen OÜ üks asutajatest ja hetkel siis töötan osalise koormusega. Ja alates selle aasta sügisest olen Haljala vallas finantsjuht. Enne seda töötasin samal ametikohal 3 aastat Väike-Maarjas. Mul on raamatupidaja tase 5 ja vanem raamatupidaja tase 6 kutsetunnistused ja hetkel kliendibaasis tootmis- ja iduettevõtted ja üks spordiklubi. Mida me peame raamatupidamise tarkvarade puhul oluliseks? Meile on oluline, et tarkvara oleks võimalik liidestada erinevate pankadega, maksevahendusplatvormidega ja teiste tarkvaradega, aga samuti ka näiteks maksuametiga. Et see kõik võimaldab meil päris palju aega oma töös kokku hoida. Joonas juba aga mainis, et oluline meie jaoks on operatiivsus ja siin ma pean silmas seda, et me soovime oma klientidelt arveid saada jooksvalt kuu vältel juba sel hetkel, kui need kliendile saabuvad, mitte siis terve kuu dokument ühe korraga vahetult enne käibedeklaratsiooni esitamise tähtaega. Ja tähtis on ka see, et nii ettevõtja kui raamatupidaja on samas infoväljas. Et kui raamatupidamine on jooksvalt korras, siis on ka ettevõtjal ju oma finantsseisust ülevaade alati käepärast võtta. Ja Costpocketi puhul me hindame just kasutusmugavust. Me ka ise kasutame seda programmi. Ja meie ettevõte on tänasel hetkel 95% paperivaba ja me rakendame seda kõikide uute klientide puhul. Ja tänu Costpocketile on kaduma läinud tšekke ja arveid nüüd oluliselt vähem, kuna need saabki just nii-öelda tšekki saamise hetkel saab selle äppiga mugavalt üles pildistada ja kohe saata raamatupidamistarkvarasse. Ja Costpocket võimaldab lihtsalt saata raamatupidamisse nii tšekke kui ka PDF-arveid. Ja seega siis kliendil ja raamatupidajal on alati juurdepääs oma dokumentidele ühes kohas olemas. Ja samas ei ummista siis erinevate klientide arved raamatupidaja postkasti, et need iga kliendi arved on tema enda keskkonnas siis. Ja mõni klient meil kasutab Costpocketi keskkonda isegi muude dokumentide säilitamiseks. Näiteks lepinguid saadab ka Costpocketi keskkonda. Ja viimaks, minu arvates hinna ja kvaliteedi suhe Costpocketi puhul on küllaltki hästi tasakaalus, aga rohkem infot selle kohta siis Joonaselt.
ja lõpetuseks , kui meid on kuulamas ka ettevõtjaid ja ma nägin , et neid oli küsitluse põhjal . ja kui te olete seni oma raamatupidamisega ise pusinud , aga tahaksite nüüd rohkem pühenduda oma ärile , siis võite julgelt pöörduda meie poole . ja kui tuled meie kliendiks selle aasta lõpuni , siis märksõnaga Kostpocket20 pakume esimesed 6 kuud teenust 20%-lise soodustusega . minu poolt kõik . nii , päris kiires tempos liigume edasi , äge on see näha , et teid on juurde tulnud isegi samal ajal , isegi kui me alustasime . Silva , kas räägime natukene Leadersest , et kas saad äkki ? jah , ja , et aitäh . näitame kõigepealt ära selle , et kuidas siis see aktiveerimine Simplebooksi poole peal käib . jah . nii , võtan jällegi ekraani omale . jälle selle õige lehekülje üles , mida näidata . nõndaviisi . kas on näha ? nõndaks , suurepärane . ehk siis hetkel mul on ees nii-öelda Simplebooksi avaleht  ja nii seadete liidestused on see koht , kus aktiveerimine käib . aga hetkel siin keskkonnas on mul juba see Kostpocket aktiveeritud . ma teen selle triki , et ma lähen teise keskkonda , nende seaded , liidestused . ja siin vasakus veerus ülevalt neljas on Kostpocket . kui ma nüüd klikin siin aktiveeri nupul , siis põhimõtteliselt on mul andmed kõik juba täidetud . minu nii-öelda nimi , minu meiliaadress  selle meiliaadressiga siis luuakse mulle ka Kostpocketi kasutaja siit otsa . ettevõtte nimi ehk siin , noh , mul on hetkel siin muidugi loomulikult sellise võltsi ettevõttega tegu . aga see pole tähtis . mis siin veel all oluline on ? selline automaatne salvestamine , see tähendab seda , et kui dokumendid imporditakse Kostpocketist , siis kas nad salvestatakse kohe ära nii-öelda kas ostuarvete alla või siis nii-öelda kuluaruandesse või te tahate ise enne üle vaadata . see on jälle nii ja naa . Vähemalt esialgu mina tegelikult soovitaksin selle maha võtta , et ei salvestataks automaatselt ära . sest kui teil on vaja nii-öelda erinevaid kulukontosid määrata ja kui teil on nii-öelda juba korduvad nii-öelda tarnijad , te saate tarnija kaardil ära määrata peamise kulukonto . seda ma ka hetke pärast näitan veel . ja siis nagu tuleb kohe õige kulukonto , te ei pea midagi nagu muutma . ja siin on veel all on ka see dokumendi manuste importimine , et see nüüd näitab ära selle , et kas see manus võetakse Kostpocketist kaasa või mitte . et noh , see on ka mõistlik nagu ikkagi jätta siia sisse . see võiks kohe kindlasti sisse jääda ja et see see on ülemine juba... et see automaatne salvestamine , et kui ta on väljas , siis nad lähevad vist sinna mingi . ja ta läheb imporditud dokumentide alla jah , ja täpselt , lihtsalt toodetele . ja et ta ei lähe ostuarvete alla , imporditud dokumentide alla , et natuke teise kohta ilmuvad nad lihtsalt . ja , aga seda ma ka kohe näitan , sest mul tegelikult oli seal teises keskkonnas juba 2 dokumenti seal ootel olemas , et ma saan selle triki ka kohe ära näidata jah , oot , enne ära veel jookse , ma tahan ühte asja veel siitpoolt , see on samal lehel ka öelda , et mis siis juhtub , kui te vajutate seda salvesta , et siis tagataustal tegelikult tehakse 3 erinevat asja . esiteks seesama ettevõte , mis teil siin on , see SB Koolitus OÜ , et tema registreeritakse Kostpocketisse , sama ettevõte registreeritakse Kostpocketisse . siis sellele samale ettevõttele lisatakse liidestus Simplebooksi ja Kostpocketi vahele , luuakse nagu sild või toru või nagu liidestus nende kahe tarkvara vahele . ja kolmandaks , see nüüd natukene tähtis , et see kasutaja email , mis siin üleval on , see Silva+1 , et Simplebooks.ee , et see kasutaja lisatakse Kostpocketis peakasutajaks . jah , et see on jah , natuke tähtis . Et meil siin abikeskkonna lehel on tegelikult ka täitsa olemas nii-öelda selline põhjalik juhend selle Kostpocketi liidestuse aktiveerimise kohta . et praegu me siin kimame ka suhteliselt kiiresti sellest üle , aga et kes tahab nagu rahulikult , põhjalikult selle läbi lugeda , et siin on ta täiesti samm-sammult olemas . et võitegi kasutusjuhendite juures otsingusse panna lihtsalt Kostpocket ja see tuleb välja või siis vaadata sealt seadet kategooria juhendite alt selle  nii , aga nüüd ma siin katkestan selle ära , ma lähen korraks uuesti siin teise keskkonda tagasi . ja näitan , et juhul kui te olete selle juba ära aktiveerinud , nii , seaded ja mõtlete selle automaatse salvestamise osas ümber ,
siis te saate selle iga kell siin sisse lülitada , et see ei ole nüüd elu muutev otsus , et ühe korra tegid ära ja siis rohkem midagi muuta ei saa . kunagi enam muuta ei saa ju . nii hull asi õnneks ei ole . Nii , et nüüd oletame , et me saime siin selle aktiveeritud . nüüd sa , Joonas , näita , mis siis Costpocketi poole peal juhtuma hakkab . ja nii võtan sult üle selle jagamise . nii . loodan , et läheb ära . ahah , super , nii , nii , nüüd on olemas . nii , ehk siis jah , meil see tegelikult , see aktiveerimine on juba ammu tehtud , et seesama ettevõte on siin olemas . siin on juba hunnik dokumente ka lisatud . ma siis alguses natuke võib-olla üldiselt Costpocketist ka , et meil siis on kaks erinevat keskkonda , et on see äpi keskkond , see on , mis üldiselt kasutatakse telefonis . mina näitan teile , kuidas ta arvutis töötab , aga muidu ta töötab telefonis täpselt samamoodi . ainuke erinevus on , kui vajutada see fotoka peale , siis minul ta teeb lahti kausta . ja kui te telefonis vajutate fotoka peale , siis ta läheb teil kaamerasse , te saate kohe sellest dokumendist pildi teha . ja see vaade siis , millest mina täna tegelikult päris palju räägin , on siis see vaade on ju , mida siis kasutatakse teil siis kas ettevõtte juht või ettevõtte töötaja . et raamatupidaja väga palju siin vaates nagu aega ei veeda . on ju nii . ja nüüd veel , enne kui me lähme dokumendi esitamisse , ma korraks hüppan ka siia teise keskkonda . et see keskkond siin me ütleme nagu on nagu raamatupidaja keskkond või me ütleme ka nagu pilvekeskkond . et siin on selline hästi hea ülevaade kõigest , mis te olete siia esitanud . lisaks meil tegelikult on ka veel nagu kokkuvõtlik vaade , et kui te olete raamatupidamisbüroo ja teil on nagu kliente rohkem , siis on tegelikult see vaade on ka teile hästi huvitav tõenäoliselt , et siit te näete kõiki oma ettevõtteid ja te näete , mis seisus nad on ju , et selles ajavahemikus , mis siia üles on valitud , on ju , siin siis on ahah , siin on pandud hästi pikk ajavahemik tegelikult , teeme kuu jooksul , teeme eelmise kuu algusest , jah , okei okay, , see on , ma arvan , normaalne . ja et siis te näete lihtsalt , et mis dokumendid või asjad on nagu liikunud ja kuidas kellelgi on , näiteks siin on üks dokument , mis on üles laetud , aga pilt millegipärast ei ole meile jõudnud , midagi on juhtunud seal vahepeal või on esitatud hunnik dokumente , mis on topelt juba , on ju . et siin on hea raamatupidajal nagu korraks nagu vahepeal harva võib-olla korra kuus üle vaadata , et kas on või on mingil ettevõttel mingid jamad näiteks on ju . näiteks noh , see oleks hea , et dokumendi edastamine tarkvaras ebaõnnestus , siis raamatupidaja teab , et okei okay, , pean vist korraks nagu vaatama . nii . Lähme siis siia nagu selle ettevõtte sisse , millega me täna hakkame möllama . et siis ta on küll , on dokumendid ja ka aruanded , mõlemad on siin ilusti meil näha  ja kui me liigume nüüd nagu üle dokumentide , siis me paremal näeme neid dokumendi pilte ka . ja kui ma teen nagu klõpsti peale , siis ta teeb mulle selle pildi lahti ja näen kogu andmeid ka ja saan ise otsustada , mis ma teen , et edastan tarkvaras , lisan aruandesse , lisan käibemaksurea või kustutan , on ju . jah , et need dokumendid olid nii-öelda mustandina praegu siin , et nendega , need ei ole veel töödeldud korralikult ja, . jah , täpselt . et see annabki võimaluse , nagu sa ennem näitasid , võta korraks palun üks tšekk lahti , et näitas vahva koht nagu , et lisaarverida , et kui näiteks on see mitu nii-öelda erinevat kulu näiteks selle arve peal , et siis saab juba siin ta ka lahku lüüa . ja mina ise näiteks armastan tihtipeale niimoodi teha siin just nende mitmerealistega . ja kui tal on mitu erinevat käibemaksu , siis meil ta digiteerib need read ka eraldi . aga kui teil on mõni , kui teil on tõesti vaja niimoodi , et kõik arved oleks rida rea haaval , siis see on eraldi tuleb sisse lülitada meie juurest , et ma saan äkki seda ka kohe teile näidata . Lähen panen korraks kinni , lähen siit seaded . ja see oli vist muud teenused ja siin on see võimekus , aga et digiteeri arveread , aga seda arveridade digiteerimist me pakume ainult selle tükipõhise hinnastamisega , et selleks peab valima selle tükipõhise hinnastamise , siis on võimalik ka see siit sisse lülitada , siis saab ka arveridu digiteerida . nii , tagasi . nii , nüüd hüppan korraks veel uuesti siia keskkonda . ma näitan veel paar väikest asja , siis hakkame peale ka . et ma lähen veel korraks seaded ja räägin mõnest seadest , et
kuidas saab muuta seda , et kuidas see esitamisprotsess nagu välja näeb . nii , lähen siis raamatupidamisesse , seadistamine ja siin on erinevad asjad , mis saab teha , et näiteks dokumendi esitamise sammud . et näiteks , mis on võimalik teha , on võimalik mingid sammud vahelt ära võtta , et kui see ettevõtjuht ütleb , et ta ei taha igat asja seal vastata ja mul isegi ei ole vahet , mis see kululiik oli , et raamatupidaja teab , mis see kululiik oli . et siis on võimalik need kinni panna . näiteks üks variant , kui tõesti soovitan , võimalik niimoodi , et Ekspress režiim , et siis ta ei küsi peaaegu üldse küsimusigi . teete pildi , ta näitab , mis andmed ta leidis , ütlete , et need sobib ja dokument läheb kohe edasi raamatupidamistarkvarasse . või siis on ju , saate ise valida , et noh , mingid asjad , hüvitamine ei , kululiiki mul ei ole vaja ja hüvitamist ei ole vaja või ma ei ole vaja , et kommentaari kirjutavad mulle , on ju . et siis te saate nagu muuta selle , kohandada selliseks , nagu teile on ta kõige mugavam . mina olengi kululiigid näiteks ära võtnud , et võtangi ühe sammu vahelt ära . siis noh , siin on kululiigid , noh , neid saate ka ise muuta , kui te soovite . praegu ei lähe sinna . ja noh , makseviis on ka võimalik muuta , see on , sellest võib eraldi rääkida kunagi hiljem . nii , aga olemegi siis nüüd , olete , et me oleme nüüd kõik vajalikud asjad ära teinud ja nüüd ongi õige aeg hakata dokumente esitama . siis ma vajutan teie pilti . võtan näiteks esimesena selle dokumendi siit . nii . ja ava ja nüüd ta küsibki siis mõned küsimused , need küsimused , mis ta siis küsib , on need , mida ma ei lülitanud välja . et ongi , et kas kuulub hüvitamisele , kas ma soovin sellest raha kätte saada või ei soovi . paneme , et jah , soovin , kuulub hüvitamisele . siis ta küsib , et mis , et kas ma soovin mingi kommentaari lisada . lisaks ta näitab viimast viite kommentaari , mis ma olen lisanud , et kui teil on mingi sarnased projekti või objekti numbrid . 550 näiteks , siis saab sellise kirjutada , järgmisel korral ta pakub sedasama projekti mulle , et siis ei pea iga kord välja kirjutama . nii , salvesta . siis ta küsib , kas ma soovin aruandesse seda lisada . ütleme , et seda dokumenti ei soovi . ja siis siin on näha juba , et kuidas see robot selle ära digiteerinud on , et ta näitab seda dokumenti ja näitab kõiki väljasi , mis robot siit välja digiteeris . vahel on ka niimoodi , et ta mõnda välja ei leia , siis et lihtsalt jätka ja siis ta küsib , on ju , et okei , et okei , mis see valuuta siis oli , ma ei suutnud leida . paneme euro . nii , digiteeritud ja edastatud . tundub , et läkski siin lõpuks edasi . nii , ja niimoodi siis käibki see üksiku dokumendi esitamine . nüüd ma näitan teile ka , et mis teha siis kõikide dokumentidega , mis teile on tulnud emailile . et selle jaoks lähen siit seaded ja siis igal ettevõttel on selline oma unikaalne emaili aadress . et ta näeb välja selline , et on nagu kasutaja nimi , praegu see on siis minu nimi on Joonas , pluss ettevõtte nimi . see ongi siis simple.cp.ou , niisugune nimi tehtud , simple.cp@kostpocket.com , et selle meili aadressi lõpp alati on kostpocket.com ja kui ma teen klõpsu , siis ta kopeerib selle . ja nüüd ma lähen enda e-posti ja siin mul on üks Bolti dokument . Need on hästi huvitav dokument , sellepärast et siin tegelikult see õige , see PDF-arve tegelikult on siin selle lingi all , et siit peaks selle laadima . aga meie kui ettevõtte juhid on ju , meie ju ei tea seda , et peame sealt laadima , et me tahame ikka terve selle meili kohe nagu edasi saata . nii . ja kui me soovime ka midagi raamatu üle kaasa kirjutada , edit subject , siis on see võimalik mul siia pealkirja kirjutada , et siis see läheb raamatupidajal informatsiooniks kaasa . nii , ma pean teid siit jälle korraks ära tõstma , selle ka ära korraks tõstma , et ma saaks send vajutada . nii . ja saatis ära . nii , nüüd meil läheb hetk aega , nüüd meie süsteem võtab ta vastu , siis ta läheb digimise järjekorda  ja siis ta üks hetk ilmub siia . ma nii kaua natukene räägin sellest emailiga dokumendi saatmisest . et siin on siis välja toodud esiteks erinevad faili formaadid , mida saab emailiga saata . et PDF formaat on ju , see on kõige tavalisem , see arve formaat . TIFF formaat , TIFF on siis see , kui teil kellelgi veel on see suur skänner kontori nurgas , siis kui mind dokumenti skännite , väga tihti on TIFF formaati  et seda saab ka saata . siis saab XML dokumenti saata ,
et XML siis on , eks siis Eesti e-arve formaat , ehk kui teil on näiteks emailile tulnud niimoodi , et seal on see XML ja PDF ka ja neil on sama nimi , siis süsteem saab aru , et ahah , ta võtab siit pildi ja siit andmed , et ta ei digiteeri seda . et see ei lähegi digimesse , paneb need kokku ja saadab tarkvarasse edasi . ja Silva , sa tahtsid ? vaatan jälle vahele selle , et tegelikult seda XML-i ei pea üldse sinna Costpocketisse saatma , et selle saate ei importida või seal Costpocket Simplebooksis ka otse . jah , aga kui te tahate väga saata , siis laske käia . jah , et ma saan , et XML formaat , Eesti e-arve formaat on võimalik ka otse siis laadida Simplebooksi programmi . jah , sest Simplebooksis on tegelikult ka nii-öelda see ostuarvete postkast , kuhu saadetud , kus on eraldi nii-öelda see meiliaadress ja kui sellele saata , siis läheb ka tegelikult nüüd sel ajal juba otse sinna imporditud dokumentide alla . nii et jah , e-arved võib nii-öelda julgelt ise ka sinna saata , kui niimoodi tuleb . Nii , siis docx , doc ja docx faili võtan vastu , need on siis Word , Wordi failid , et siis vanem Wordi fail ja uuem Wordi fail . JPG , PNG , nemad siin on meil pildifailid , siis neid ka , te võite pildifaile täiesti telefoni tehtud pilte panna emaili manusesse , saata meie süsteemi sisse , saame hakkama sellega . ja HTML fail , HTML siis ongi see , kus emaili sisu ongi see kuludokument , et just Ameerika tarnijad kipuvad teile saatma selliseid emaile siis , kus emaili sisu on see kuludokument . siin on mõned näited toodud lihtsalt ja teine äge asi on ka see , et ühe emailiga on võimalik saata kuni 100 manust . et jah , et teil on võimalik väga suur hunnik manuseid lisada ja saata kõik korraga meie süsteemi . nii , lähme korraks kiikame siia . nii ja siin ongi näha , et see dokument , mis me saatsime , ta on meil jõudnud siia  ja näeme juba seda ka , mis on hästi tore , et süsteem ise sai aru , vaadake , meie saatsime terve selle emaili , meie süsteem sai aru , et ahah , see on Bolt ja Bolti puhul ta peab ise alla laadima selle PDF-i siit ja edastama digiteerimisse . et ta oskas selle PDF-i siit välja võtta , selle , ma saan näidata teile ka vist niimoodi . et selle lingi alt oskas ise võtta selle PDF-i , et me ei pea ise seda alla laadima ja niimoodi saatma . ja nüüd siis Silva , ma annan sinule , et näita , kuidas nad jõuavad Simplebooksi . ja heitsin pilgu peale , et nad on täitsa kenasti juba kohale jõudnud . nii , et Simplebooksiga ja Costpocketiga on see tore asi , et ta niimoodi liigub kohe , et ei ole vaja eraldi oodata . nii , nüüd me oleme jälle siin ettevõtte ülevaate lehel ja siin on selline paneel nagu imporditavad dokumendid ja meil on näha , et meil on neli ootel dokumenti . ehk siis ennem mul oligi juba kaks tükki siin ootel ja nüüd tuli kaks vahepeal juurde , klikin jätka siin . ja nüüd see , mis Joonas veel omakorda saatis ka , et märkis , et tahab hüvitamist , et see tuli nii-öelda kuludokument kuluaruande jaoks , selle me saame kenasti kuluaruandesse lisada . ja minul on siin eelnevalt ka kaks sellist sama suust dokumenti ja nüüd see viimane Bolti arve on meil siin ostuarvena . noh , kui ma tegelikult oleks vaja ikkagi hüvitada , et siis ma saan siin ka veel vahetada , aga hetkel me salvestame selle kenasti ostuarvena ära . nii , klikkisin peale , avanesid mul kõik nii-öelda andmed . nii , siin ma ei tea , ma vaatan , kuidas selle käibemaksuga seal oli , ma ei pannud tähele seda . aga ma saan alati vaadata siit ka veel pärast seda algset manust . ahah , niimoodi ta mul avas , no käibemaksu ei olnudki , kõik on õige . nii , ja siit ma tahan valida ka selle õige kulukonto . vaatan , kuidas mul siin on , mul on mingi transpordi . no hea küll , ma praegu valin see transpordi ja saatekulud müügile , kuigi ta tegelikult ei vasta sellele . aga noh , ühesõnaga niimoodi saab siin seda kulukontot rahulikult vahetada . nii , ma salvestan selle ostuarve ära . mäletan , ma ennem lubasin , et ma näitan , kuidas saab nii-öelda selle vaikimisi kulukonto ka määrata . ehk siis , kui ma tahan siit otse ostuarve pealt minna tarnija peale , klikin siia peale . nii  ja valin , et muuda kliendi tarnijat . ja siin kliendi tarnija sätete all on kulukonto . kui ma siia nüüd määran mingi kulukonto ära ,
siis järgmine kord , kui tuleb samalt tarnijalt nii-öelda ostuarve , ma ei pea enam ise seda vahetama , see tuleb automaatselt juba sisse . sellest ma praegu süüa . ja salvestan ära ja järgmine kord on mul elu muratu . see on siis hästi mugav , kui on mõnelt samalt tarnijalt tuleb , on ju , igakuiselt . üür näiteks , on ju . jah , tihtipeale näiteks , kui ettevõttes on ka autod , eks ju , et siis ongi ju ja , noh , kasvõi seesama ütle . Neste , eks ole , et sa ju tead , et sa tangid sealt kütust . et muud sa , kui sa seal juba mingi muu asja oled , siis noh , võib-olla see ei ole asjakohane üldse ettevõtte seisukohast , on ju . aga kunagi ei tea . okei , aga läheme uuesti siia ülevaatelehele tagasi . jätkame uuesti . nüüd need dokumendid on kõik sisse tulnud niimoodi , et tegelikult peaksid minema kuluaruandesse , aga kostpaketis me seekord ei teinud kuluaruanded valmis . kuigi seda saab seal ka teha kenasti . et tegelikult siin on nüüd meelega jäetud niimoodi , et ma saaks näidata , et me saame tegelikult siin ka teha selle kuluaruande . ma võtan esialgu , märgin need kaks tükki ära . ja nii , koosta kuluaruanne , valin siit ülevalt  küsin veel üle , kas ma tõesti tahan seda teha ? no , aga seda ma tahan . ja aruandvat isikut sa tegelikult ise siit vaikimisi ei määra , selle ma määran ise , sellepärast et noh , siin võib , tegelikult võib ju niimoodi olla , et erinevad inimesed saadavad neid tšekke , aga kuluaruande tehakse lihtsalt üks , et noh , tegelikult on võib-olla kassast makstud ja noh , mis iganes põhjusel tehakse lihtsalt üks kuluaruanne ja ei märgitagi eraldi  nii , ja kuna mul siin nende tarnijate puhul ei olnud ka nii-öelda kulukontosid juba määratud , siis hetkel tuleb jälle niisugune segamini asi . ma tean , et need olid tegelikult kütusetšekid . nii . ja ma valin ise selle kulukonto siin praegu õige . ja see siin näitab , et meil on failid ka tegelikult kenasti kaasas , need rohelised linnukesed siinjuures . kogu summa kenasti mul näha . salvestan aruande ära  et aruande kuupäev on siis , vaikimisi tuleb tänane kuupäev , et seda vajadusel ma saan ka muuta . et oletame , et mul tegelikult on , noh , tegelikult mul ongi nii-öelda eelmise kuu dokumendid , et ma saan selle panna ka 31. oktoober näiteks . aga noh , kuna meil on oktoobri deklaratsiooni esitamise tähtaeg on ammu möödas , siis ma panen ta ikkagi sellesse kuusse . nii , salvestan aruande ära  nii , ja nüüd ma näen ka , et palju siis ettevõte mulle kuidagi nagu raha võlgu on . nüüd ma vaatan , et oi , et see aruanne näitab nagu , et on 199,67 , aga miks mul siin võlg nagu ainult 99 on ? Lähen vaatan raportitesse . raportid , nii , aruanded , isikud , ma võtan praegu teises tab'is selle lahti . no ja see selgitab asja , näete , ma olen siin 23. novembril on mulle makse tehtud . on mulle 100 eurot makstud ette  järelikult mul ongi nii-öelda ettevõte on mulle võlgu ainult 99,67 . avanss sa oled saanud ? ja just , jaurasin , et mul ei ole oma raha sinna alla panna , maksa mulle ette . jah , hinnad on nii palju tõusnud , ei saa enam . just , aga nüüd ma teen veel selle triki ka , et meil jäi üks dokument siia ripakile , eks ole , mäletate ? ja siis mul tuleb meelde , et ma pidin selle dokumendi ka tegelikult sinna kuluaruandesse lisama . mis siis , et Joonas selle ära saatis ? ma lihtsalt noh , ütlesin Joonasele , tule ja me ei saa ta ära , et ma unustasin . ja märgistan selle ära ja saan ta lisada siia olemasolevale juurde . et panen ta siia juurde . ja ongi olemas . näed nüüd see projekt , mis nii-öelda või info , mis kirjutas Joonas sinna lisainfosse , tuleb meil siia sisurea peale kenasti , et see ei läinud ka kuhugi kaduma  ja nüüd ma salvestan uuesti selle aruande ära . ja saan teada , et noh , firma võlg kasvas . ja nüüd ma võin põhimõtteliselt siit toimingu menüüst valida , et märgi makstuks . ma saan olemasoleva maksega ära siduda asja . salvestan ära . nii , ja kui mul nüüd oleks nii-öelda pangaliides aktiveeritud , võtan uuesti toimingu menüü , siis ma võiksin , noh , ühesõnaga pangaliitide korral ma saan maksekorralduse otse panka saata , et nii-öelda see ülejäänud võlg ära maksta . või siis noh , antud hetkel ma saan teha , eks ole , et makse XML failina ja siis minna panka ja siis seal nii-öelda selle importida . või kui ma nii-öelda maksin või noh , mis iganes , ma ei saa kasuta nii-öelda sellist panga importi , panen lihtsalt märgi makstuks . ehk siis saan ka siit valida niimoodi . ja vahetada omal siin  nii-öelda kassa või panga vahel , eks ole . nii ,
aga seda ma hetkel ära ei salvesta , jätame niimoodi . ja uuesti , mis see raport näitab , raport nüüd näitabki , et mul on nii-öelda aruande kogusumma oli 219 . et ühesõnaga , kui nägite , kui ma klikisin seal peal , siis läksin aruande peale kohe ja palju mul maksmata jääk on . nii , siin saime praegu need asjad tehtud . sa , Joonas , nüüd näitad meile ka jah , aruanded . vahetusaruannet ja muud siukest kraami . jah , võtan sealt üle nüüd . nii , siis . nii , tuli siia . nii , ja siis enne me rääkisime ainult üksikutest dokumentidest , ma võib-olla veel näitan ka ühte väikest seadistust . et minul te tegelikult nägite , et see aruanded oli kogu aeg siin olemas  aga kui on mõni ettevõte , kes ongi nagu täitsa väike ettevõte ja tal ei ole neid aruandeid üldse kunagi vaja , siis tegelikult saab ka need välja lülitada . et jälle selle jaoks , et selle ettevõtte juhil oleks lihtsam neid dokumente esitada . et kui me lähme seaded , raamatupidamise seaded . nii , ja siin on selline seadistus , et luba aruannete esitamine  et minul on ta alati nagu sees , aga kui teil on mõni ettevõte , kes on tõesti hästi väike ja kunagi aruandeid vaja ei ole , siis võib tegelikult ka sellest täitsa välja lülitada . nii , aga kui siis teil on vaja aruandeid , siis las ta olla sees ja neid , nendele saab ligi siis siit nupust . nii , ja kui ma lähen uus aruanne , siis on võimalik on ju teha sõidupäevikud , kuluaruanne või lähetusaruanne . teeme ühe lähetusaruande ja siis ma näitan ka , teeme sõidupäeviku . nii , läheme siis lähetusaruanne  ta küsib , kus me käisime . käisime Soomes . käisime , ütleme , et siin eelmine nädal lõpus , eks olime 2 päeva . mis see eesmärk oli ? koosolek . ja siis ta siin arvutab ka päevarahad ja ta arvutab ka ilusti , et ühel lähetusel esimesed 15 päeva 50 eurot , pärast 132 eurot . ja ühes kuus ka oli siis maksimaalselt võis olla kuni 15 päeva 50 eurot , et see on kõik see ilusti sisse ehitatud . kui mõnel ettevõttel on mingil põhjusel vaja seda , et ei maksta nagu maksimaalselt välja , siis seda on tegelikult samamoodi võimalik seadetest muuta . et ei ole 50 eurot , vaid on väiksem või siis , kui see inimene ise teab , siis ta võib ise siin üle kirjutada selle , et kirjutab 32 päevas , siis ta arvutab selle üle , et tulebki 32 . enamjaolt kasutatakse seda , mis seadus lubab . seadusega lubatud maksimaalselt siis . ja nii , ja siis lähme salvesta . nüüd me olemegi loonud selle aruande ja me saame siia nüüd dokumendid sisse lisada . nii , lisame siit siis paar dokumenti hüvitamisele . nüüd me ka näeme , mäletate see projekt , mis ma lisasin  ta on siia ära salvestanud , kasutame seda veel korra siis . jah , siis samamoodi näeme pilti ja kõik andmed ja mina pean nüüd siia natukene lisama infot juurde , sest muidu ta hakkab mul karjuma , et see on juba esitatud dokument , sest ma testisime ja siis ma juba olen seda proovinud lisada . nii , niimoodi . dokumentide korduv kasutus siin , mis päriselt ei ole lubatud . jah  et ja , ja siis siin ongi näha juba see esimene dokument ja niimoodi ma saan siia nüüd terve lähetuse vältel või siis kuu vältel on ju lisada neid dokumente , ma panen siia ühe dokumendi veel . selle Lux Expressi näiteks . selle ei lisa isegi seda . midagi sinna lõppu ja esitan . ja samamoodi nagu me enne saatsime emailiga dokumente nagu ostuarvetena , siis tegelikult on võimalik ka saata dokumente siia nagu igasse aruandesse . et igal aruandel on oma selline unikaalne emaili aadress . ta on natukene veel teistsugune , ta on niimoodi , et see on see lähetuse nimi või siis tegelikult aruande nimi pluss kasutaja pluss ettevõtte nimi @kos.com . et kui ma siia saadaks dokumendi , siis ta tuleks meile ka siia aruandesse  aga meil ei olegi siia , oletame , et see ongi kõik dokumendid , mis mul selle lähetuse vältel tekkisid ja rohkem dokumente ei olegi vaja . nii et saan lihtsalt vajutada esita . nii , digiteerimisel ja esitatud , saadeti ära . ja nüüd teeme ühe sõidupäeviku ka , lähme uuesti siia , sõidupäevik
me olime kuu , ütleme , et november . nüüd jälle samamoodi tegime selle kausta ja nüüd me saame siia need sõidud lisada . tal on lisasõit . küsib , et millal sõit tehti , ütleme , et esimese sõidu tegime näiteks 9-ndal . kus me käisime , samamoodi salvestab ära need viimased sõidud , kus te olete käinud . ehk näiteks , kui tihti sõidate Tallinn-Raplat , saategi kohe valida selle . siis valite sõiduki ja nüüd sellele sõidukile järelikult me ei ole veel lisanud seda registreerimistunnust , registreerimistunnistust , tunnistust . et siis ta kohe küsib , et kuule , et palun lisa see ka . aga panemegi sealt lisa . on siin üks autopass , lisasin selle ka . ja nüüd ta küsib , on ju , odomeetri alge lõpp neid . nüüd siis paneme , Rapla on umbes siis 6000 , ütleme 150 niimoodi , et sai vanaema juurest ka läbi mindud . ja olemas . nii , nüüd me olemegi ühe sõidu siia lisanud , pluss meil registreerimis või autopassi siis rahvakeeli oleme ka lisanud siia . nii , ja teeme ühe sõidu veel , ütleme , et see oli meil täna . käisime Pärnus . see ütleme kuskil sihuke rohkem kilomeetreid . näete , selle odomeetri algnäiduna ta pani vaikimisi eelmise lõppu , et noh , kui nüüd see tegelikult jääb sõitude vahele mingi vahe , et siis tuleb selle algus ka . jah , et kui tegite vahepeal erasõite ka , on ju , käisite , tegite oma asju , siis jah , alguses peaks ka muutma , mina olin laisk praegu ja kasutasin niimoodi . nii , ja nüüd samamoodi , et saate see terve kuu sõidud ära lisada , kui see on üks valmis , siis lihtsalt saategi esita aruanne ja jah . samamoodi edastatud ja tuleb Silva sinule nüüd üle . jah , ja mina juba tean , et need dokumendid on mulle kenasti kohale jõudnud , ma siin vahepeal käin luuramas . nii ja siis . nõndaviisi , et jälle järjekordselt see ettevõtte ülevaate leht ja näeme , et meil on imporditavate dokumentide all kaks asja ootel . Lähme siis vaatame üle , näete , ongi sõidupäevik ja lähetusaruanne tulnud . võtame siis kõigepealt selle lähetusaruande , selle ta saatis esimesena , eks ole . nii , klikisin lahti , aruandevisik on kenasti paigas , aruande kuupäev . me vist isegi , jah , ühesõnaga see on jälle vaikimisi , tuleb ka tänane päev . et vastavalt vajadusele saate siis ka seda jälle õigeks panna . nii , reisi eesmärk tuli ka kenasti kaasa . no vajadusel jällegi te saate siin ka veel lisatäpsustusi teha . et selles suhtes nagu piiranguid ei ole . päevaraha summa tuli ka kenasti . kui mingil põhjusel jälle selgub , et ai , tegelikult ma unustasin muuta seda päevaraha summat , siis noh , siin saab ka veel selle teha , see lubi , koonike täiendav info . et siin saab siis muuta seda päevamäära . ja kui te mingil põhjusel tahate mingit teist kulukontot kasutada lähetuskulu tasemel , noh , siis saate siin ka vahetada veel . et noh , meil on tegelikult ka vaikeseadete all , ma pärast näitan korraks neid seadeid ka , eks ole . et mis nii-öelda see väike kulukonto tuleb . ja kuna meil jällegi nende tarnijatega , kas meil ei ole neid tarnijaid varem sisestatud või me ei ole neile määranud nagu konkreetselt kulukontot ära , siis ta tuli meil selle nii-öelda vaikimisi seadistatud kulukontoga siia sisse . no ütleme nii , et me tahame tegelikult siin kõik ühte panna lähetuskuludega , et tahame seda siin nagu eristada . nii . ja siin me näeme ka jälle , et meil on kenasti nii-öelda need failid on kaasa pandud . siin on aruande koopia ka , seda ma praegu enne ei puutu , ma salvestan kõigepealt ära . salvestan aruande ära . nii . ja nüüd toimingud menüüst ma saan võtta aruande koopia vaatamine . ja siin on nüüd siis põhimõtteliselt see Costcocketi poole peal koostatud lähetusaruanne ilusti nii-öelda näha päevarahade osa , sihtkoht ja siis ka need kuludokumendid . jah , et kui nii-öelda Costcocketist tuleb kuluaruanne , et siis me Simplebooks ei koosta eraldi PDF-i selle kohta , vaid kasutatakse seda , mis on juba seal koostatud . nii ja siin me näeme siis ka ära , et palju see võlgjoonasel on . ja ma saan ka aru , et teil on selline lubadus ka , et varsti-varsti tuleb siia ka , on ju , vaade , mitte vist täpselt just siia , aga niimoodi , et te näete seda aruannet ka , et ei pea nagu eraldi avama teda , on ju .
ma igaks juhuks ei kinnita ega ei lükka ümber praegu midagi . Sellel teemal me sinuga varem pole vestelnud , meil oli siin ostuarve kuludokumentide vaates juttu . okei. Selge, selge. Saan aru , et otse-eetris püütakse mul välja pressida lubadusi , mida ma igaks juhuks anda ei saa . Okei. Okei, aga ma korraks veel näitan siin seda toimingut , vaadet , kuna me juba oleme nii-öelda selles uues kujunduses , see toimingut nupukene on selline tore , et me saame siin ka märkida omal ajal kaks lemmikut esialgu ära . et meil on siin vaikimisi on see muud aruanded . aga võib-olla ma tahan panna näiteks mingisugust märgi makstuks ka niimoodi lihtsalt kättesaadavaks . nii , aga lähme nüüd tagasi algusesse korraks ja lähme uuesti siia imporditavate dokumentide alla , meil on sõidupäev ikka veel vaja alla tõmmata või ära salvestada . nüüd tuleb vist köha ka peale . nii , ühesõnaga aruandeperiood on meil olemas . siis aruandekuupäev jällegi tuleb vaikimisi tänane . vajadusel saame muuta . autonumber ilusti tuli . ja siin on siis nii-öelda need kuupäevad , millal käidi , kus käidi ja siis ka see selgitus , mis põhjusel käidi . alg , lõpp , näit samamoodi . ja hüvitise määr kilomeetri kohta on nii-öelda jälle see vaikimisi maksimaalne , mis lubatud . juhul kui on nii-öelda kokku lepitud , et on tegelikult võib-olla mingi väiksem summa , sest noh , tegelikult see ei ole keelatud , lihtsalt . no samas , kui maksad rohkem , siis läheb see erisoodustuse alla kohe . et ma võin selle triki ära näidata , et oletame , et te mõtlete , et te maksate hoopiski 40 senti kilomeetri kohta . ei ole keelatud . no ei ole keelatud , aga see tähendab seda , et te peate lihtsalt erisoodustust maksma . ehk siis meil süsteem teeb kohe ka nii-öelda erisoodustuse kanda . et olgugi , et nii-öelda summa nagu ei ole üle , aga ikkagi see maksimaalne kilomeetri hind on ületatud . nii , ma jään muud aru , et läheme siis ka selle õige teed 30 sendi peale tagasi . ei saa rohkem , vabandust , Joonas ja nüüd meil siis on ilma hoiatuseta , et kõik on meil hästi . ja ootab meil maksmist . vaatame , palju meil siis see aruande esitatud raport , mis ta ütleb . lähetusaruande eest võlg , sõidupäeviku eest võlg , no kokku siis . jah , no oota edasi seda raha , oota , oota , me räägime selle üle hiljem . nii , aga jah , et niimoodi need asjad meil siin käivad , et ja kes ei tee läbi Kustpoketi neid lähetusaruandeid , kuluaruandeid , siit tehingud , kulu ja lähetusaruanded menüüst , siis saate ka täitsa niisama neid teha , et valite lihtsalt uus aruanne ja jällegi kulu , lähetus või sõidupäevik , eks ole . nii , aga Joonas , nüüd sa vist tahtsid rääkida ka jah , nendest kinnitusringist . ma teen jah , kiire ülevaate kinnitusringist ka . nii , võtan korraks üle . nii . tuli vist ? niimoodi . jah , et siis kiire ülevaade kinnitusringist . ma alustan siis sellest , et näitan , kuidas teda üles seada . et kinnitusringi saab üles seada , nii on ju siin äpi keskkonnas kui ka cloud'i keskkonnas . ma , jah , et vahet ei ole , kus te teete , mina teen lihtsalt siin teda praegu . et ma lähengi siis seaded , muud teenused ja siin näete sellist asja nagu kinnitusring . aitan krõpsti peale . nii , ja nüüd me peame kõigepealt siis lisama esimese kinnitusringi . niimoodi , lisame siis kinnitaja , ütleme , et Jon on meil see kinnitaja ja salvestame . nii , nüüd me oleme lisanud ühe kõige lihtsama kinnitusringi on ju , kus kõik ettevõtte töötajad esitavad dokumente ja meil on üks inimene , kes need kõik ära kinnitab . ma räägin paari sõnaga veel , mis siin teha saab ja siis ma näitan teile kõige lihtsamal viisil , kuidas ta töötab ka . nii , oletame , et meil on mitu osakonda , siis mis me saame teha ? me saame siin valida näiteks kõik müügiinimesed ja siis Jon kinnitab nende kulud . teeme uue kinnitusringi ja lisame Silva kinnitama . ja näiteks siia Silvale me lisame kõik arendajad , kes koodivad ja siis Silva kinnitab .
eks on võimalik teha osakondade kaupa kinnitusi või näiteks kui teil on mingid inimesed , kes kinnitavad ja üks kindel inimene peab nende dokumenti peab üks kindel inimene kinnitama ja siis mingid teised inimesed ja teine kindel inimene peab kinnitama , siis on võimalik niimoodi teha . Nii , kustutan selle ära . Siis on võimalik niimoodi teha , et kõik kinnitavad , Jon kinnitab , lisame siia Silva ka . nii , nüüd see olukord on selline , et kõik ettevõttes kinnitavad . nii , mõlemad peavad ära kinnitama , nii Jon kui Silva peavad selle dokumendi ära kinnitama , enne et see läheks raamatust tarkvarasse . saan veel teha niimoodi , et vajalik kinnitajate arv , sean selle ühe peale . siis nüüd , mis juhtub , on , dokument esitatakse , mõlemad meie saame selle teavituse , Jon ja Silva , kuulge , dokument vajab kinnitamist . kui kumbki on ära kinnitanud , läheb dokument edasi , mõlemad ei pea kinnitama . nii , võtan ära selle . võtan Silva ka siit ära , siis on võimalik veel niimoodi , et Jon kinnitab ära , ahah , tähti , me paneme Silva siia alla . nüüd on ta nagu hierarhia , ehk siis , et kõik esitavad , Jon kinnitab ära ja alles siis läheb Silvale , kui Jon on ära kinnitanud . enne ei lähe , alles pärast seda läheb Silvale . nii , ja siis , mis siin veel teha saab , siis kiiruga käin ka need üle , võimalik lisada maksimaalne või siis nagu võimalik lisada näiteks 50 eurot , siis kõik dokumendid alla 50 euro kinnitatakse automaatselt . et kinnitajad ei viitsi nende väikeste dokumentidega tegeleda . võimalik lisada maksimaalne summa , mida üldse saab kinnitada , on ju . 10 000 eurot , üle selle ei saa keegi kinnitada . siis on dokumendi tüübid , võimalik teha erinevad kinnitusringid , näiteks , et teil on e-arvete jaoks on eraldi kinnitusring  või teil on just nagu aruannete või sõidupäevikul on kuskil keegi erinev inimene , kes kinnitab , on ju , võimalik teha selle järgi nagu jagada . siis on võimalik teha kinnitusring summade kaupa , näiteks esimene kinnitusring on 1 kuni 100 eurot , teine on 100, 0, 1 kuni 1000 eurot , on ju , 100 eurot 1 sent kuni 1000 eurot vahemik , et läheb erinevatele inimestele ettevõttes . siis on kululiikide järgi võimalik teha , on ju , aga siis selleks peab meie juures ka kasutama kululiike , minul praegu siin ette see välja lülitatud , aga siis ta peaks olema sees . et on võimalik teha , et mingid kulud lähevad , koolituskulud lähevad kellelegi HR inimesele või kellelegi erinevale kinnitamisele . ja siis on ka limiite võimalik seada , kuine , kvartaline ja aastane kululimiit . nii  hästi palju juttu oli nüüd , aga jätamegi ta praegu siis niimoodi , kõige lihtsam viis , kõik inimesed kinnitavad ja ainult Jon on see või tähendab , kõik inimesed esitavad , ainult Jon on see , kes peab kinnitama . ja siis me peame ta ka sisse siit lülitama . niimoodi , ma lähen tagasi siia esilehele . võtan siit ühe mingisuguse suvalise dokumendi . Lähen jätan vahele  lisan siia mingid numbrid juurde  ja esita . nii , nüüd see esitaja , see inimene , ettevõtte juht või siis töötaja , kes esitas , tema näeb seda sellisel kujul . tema näeb , et see läks kinnitamisele , et ta teab , et see on nüüd kinnitamisel . nii , siis see ettevõtte juht , kes peab kinnitama , tema näeb seda , ma lähen , mina avasin nüüd enda teise kasutaja teises aknas . ma olen vales ettevõttes siin  nii , siin , siis temale tuleb äppi selline nagu teavitus , ahah , näe , üks dokument , mis sa pead kinnitama ja lisaks on ju , tuleb ka emaili peale . tuleb ka emaili peale selline teavitus , et kes esitas , Joonas esitas sellel kuupäeval , mis summas , on ju . ja dokument , et sina pead nagu selle kinnitama . nii , lähen siia  nüüd olen uuesti , hüppan niimoodi hästi palju , aga nüüd ma olen uuesti jälle selle ettevõtte juhi vaates või selle kinnitaja vaates . siis teengi siia klõpsu . ma näen seda dokumendi infot , dokumenti ennast ja saan siis valida , et mis ma nüüd taga teen , on ju . nii , oota , ma korraks jälle tõstan selle Zoomi siit ära . et saan ta tagasi lükata , kui ma panen lükka tagasi , siis ma pean ka kirjutama , et miks see nüüd ei sobi , on ju . kui ma lükkan tagasi , siis see inimene , kes esitas , temal on võimalik see uuesti esitada . et ütlebki näiteks , et ma ei tea , et selles aruandes on need kaks dokumenti nagu ei sobi , võta need välja ja siis see inimene saab uuesti selle esitada .
see on võimalik kinnitada , siis talle kinnitatakse ära , saadetakse tarkvarasse edasi . või siin on veel ka muud võimalused , on võimalik niimoodi , et lisa kommentaare kinnita , siis on näiteks see , et ma saan mingi projekte lisada või jälle objekte lisada sinna , et millega see kulu on seotud . või ma saan ka niimoodi , ma tunnen , et kuule , et mina ei ole ikka päris õige inimene , kes seda peaks kinnitama nagu , et ma tahan hoopis , et keegi teine vaataks seda dokumenti üle . nii , aga meie teeme kõige lihtsamalt , meie lihtsalt vajutame kinnita . nii , tulen sellega uuesti alla . Lähen tagasi ja nüüd , mis juhtub , on kõigepealt see kinnitaja , ettevõtte juht , temal lähevad kõik need dokumendid , mis tema kinnitas või tagasi lükkas , lähevad sellise asja nagu arhiivi . kui sa teed selle lahti , siis siin ta näeb kõik dokumendid , mis ta on kas kinnitanud või tagasi lükanud . kui ta kunagi tekib küsimus mingi asja kohta . ja siis siin põhiaknas on ju , siin ta näeks ise esitatud dokumenti . meil see kasutaja lihtsalt siia ettevõttesse ei ole ühtegi dokumenti lisanud . kui ma lähen nüüd korraks tagasi siia , teen värskenduse , siis see töötaja , tema näeb niimoodi , et on kinnitatud ja saadetud raamatupidamise tarkvarasse . tema näeb , et see kinnitatud ja läks nüüd tarkvarasse edasi . ja mina näen , et ta on mul kenasti saabunud . ja saaksin juba edasi siin lõpuks töödelda . jah . nii . ma äkki veel viskan ka meie selle sooduskoodi , veel mul oli see ka siin lõpus kuskil olemas ja nagu Silva juba alguses ütles , siis meil ka samamoodi , et kui te nüüd lisate , isegi kui te juba olete kasutaja , lisate uue ettevõtte , siis teil on võimalus kasutada sooduskoodi . ja seda saab siis kasutada kuni detsembri lõpuni ja siis saate terve detsembri ja jaanuari nagu tasuta kasutada . jah , see on vist valesti siis või ? peaks 1. märts peaks olema esimene arve . ma arvan , et siin mul on valesti kirjutatud . ja võib-olla äkki ma räägin hinnastamisest ka . äkki siis on kohe see ka tehtud ja siis on kõik . jah , siis hakkame vaatama neid küsimusi . küsimusi jah , täpselt . nii , ja nüüd mul on mingi asi siin ees . mingi Zoomi asi siin ees , oota , vaatan , kas ma saan ikka niimoodi . täpselt . Zoom näitab mulle siin praegu mingit , ahah , vale aken . jah , siin . nii . suures plaanis siis meie hinnastamist saab jagada kahte kategooriasse . et siis roboti digiteerimine , see on siis selle rohelise tiiruga siin ja siis on koos inimesega digiteerimine , on ju . see on see , kus meie pool inimene vaatab ka need dokumendid üle . kui ettevõtte loote , alati olete , uue ettevõtte loote , alati olete tasuta hinnastamise peal , mingit kulu ei teki . tasuta hinnastamises on 5 dokumenti iga kuu hinna sees . 5 dokumenti saate lisada . olete 5 ära lisanud , siis hakkab süsteem karjuma . kuule , 5 on lisatud , palun vali hinnastamine . kui te nüüd hinnastamist ei vali , ootate uue kuu alguseni , uuel kuul jälle 5 tükki tasuta olemas . on ju , et niimoodi saab tasuta kasutada . kui valite korra hinnastamise ära , siis te olete nüüd nagu hinnastamises on ju , et siis ei ole enam vahet , kas on alla 5 dokumendi või ei ole , et siis te olete nagu makseklient . siis robo hinnastamine on 5 eurot kuus kasutaja kohta , iga kasutaja annab 100 dokumenti . näiteks kui teil on 2 kasutajat , siis on 10 eurot . 10 eurot ja 200 dokumenti ettevõtte peale kokku . võib-olla niimoodi , et üks esitab ühe , teine 150 . kõik on okei okay. . ei , võib nii teha . kui tegemist raamatupidamisbürooga ehk siis ettevõte pakub raamatupidamisteenust ja maksab ise oma klientide eest , siis raamatupidaja saab igas ettevõttes olla tasuta kasutaja . eks raamatupidaja on kõikides oma kliendiettevõttes administraator ja siis 5 eurot on selle ettevõtte juhi eest või ettevõtte juhi eest siis , kes on päriselt pildistaja , on ju . raamatupidaja on kõigis tasuta . kui teil on üle 30 ettevõtte , mille eest te meie juures maksate , siis teile tekib automaatselt 2 tasuta administraatorit . siis on võimalik niimoodi , et siis me eeldame , et te olete suurem raamatupidamisbüroo ja teil on , raamatupidajal on juurdepääs enda ettevõtetele ja büroo juhil on ettevõtetes kõikidele Cospocketi ettevõtetele , kes on nagu teie büroo all . nii , siis
Läheme edasi siia täpsus hinnastamisse, see on siis 7 eurot kuus ka samamoodi kasutaja kohta, aga siin on 30 dokumenti hinna sees, sest meil on no, inimene, kes päriselt neid digiteerib, kellele meie peame maksma. On ju. Et ei saa nagu nii palju neid jagada tasuta. Samamoodi kui kaks inimest, see on 14 eurot ja 60 dokumenti mõlemal peale kokku. Kui siin paketis läheb üle, siis ta läheb 0,4 senti dokumenti kohta. Kui siin paketis, ütleme, et on üks kasutaja, panete 101 dokumenti, siis lisandub 5 eurot ja uus 100 dokumenti ettevõttele juurde. Ja siis meil on olemas ka tükipõhine hinnastamine, ta on 40 senti dokumenti kohta. Kolm kasutajat igas ettevõttes on hinna sees. Kui on neljanda kasutaja lisata, siis neljas kasutaja on 2 eurot kuus. Viies kasutaja on ka 2 eurot kuus. Eks siis kui on viis kasutajat, see on 4 eurot kuus pluss 40 senti dokumendi kohta hinnastada. Nii. Mina lõpetsin. Nii. Niimoodi. Me siis... Ja heidame siis pilgu küsimustele. Ma tean, et chatis on Rene jõudnud juba ühele küsimusele pikema vastuse ära anda. Nii, kas me võtame chatist või võtame seda Q&A-st? Mina võtsin kohe, naturaalselt võtsin Q&A lahti praegu või? Jah, see on see, kust mina ka esimese hooga vaataks. Okei, okay, aga võtame äkki sealt siis esimesena. Nii, siis esimene küsimus on suure osaga minule, et Costpocket arhiveerib dokumente ja hoiab 7 plus 1 aastat alles. Kui ma enam Costpocketit ei kasuta, kas ma saan siis igal ajal need arved süsteemist kätte või pean mingit kuumaksu tasuma, et neil ligi saada? Väga hea küsimus. Saad iga kell ligi. Põhimõtteliselt on see niimoodi, et kui sa oled nende dokumentidest maksnud meile, siis me hoiame neid arhiivis alles cloudis. Ühel hetkel sa kirjutad meile. Peaasi, et sa ei kirjuta meile, et kuule, kustutage kõik ära. Kui sa kirjutad meile, kustutage kõik ära, siis, no, siis me kustutame kõik ära, on ju. Siis te ei saa ligi neile. Aga kui te kirjutate, et kuule, ma ei taha maksta selle asja, siis rohkem, et pane meid kõige lihtsam, mis me teeme, paneme teid tasuta hinnastamisele tagasi. Onju. Me paneme teid ettevõtte tasuta hinnastamisele tagasi, siis te saate iga kuu 5 dokumenti juurde lisada, üle selle ta ei luba, onju. Ja siis ta tahab hinnastamist, aga see kõik see arhiiv, kõik iga kell saate ligi sinna ja iga kuu saate kuni 5 dokumenti juurde ka lisada, onju. Et hoiame alles, ei kui, jah, et hoiame alles need dokumentid teie jaoks. Mingi mõte tekis veel sellega, aga tead, nüüd vist läks lendu. Ja, üks mõte, ja. Lisaks veel, me vist tegelikult rääksime, et need dokumentid on teil ka Simpleboxis olemas. Ja tegelikult meie juures on tegelikult veel Simpleboxis ka olemas need dokumentid. Ja lisaks veel, kui tõesti nagu, on nagu hirm, siis meie juurest on võimalik nad kõik alla ka laadida. Et enne ära minekut te saate kõik need alla laadida meie juurest. See on suhteliselt lihtne. See mõned klõpsud. Vaheta ajaperioodi ja mis formaadist te tahate neid dokumente. Ja need saab ka alla laadida tegelikult meie juurest. Järgmine küsimus on ilmselgelt mulle. Et kui tihti Simplebooksi pangaliides pangatehinguid impordib ja kas seda saab muuta? Öösel tõmmatakse eelmise päeva tehingud sisse, et seda ise muuta ei saa. Et jooksva päeva tehinguid ei impordita. Et see oleks juba eraldi tasuline teenus ja seda me ei ole ka nagu arendanud. Et see jääb nagu välja. Nii. Ma panin esimesele, et vastatud. Jah, teisele. Nii, siis järgmine küsimus on, et tõenäoliselt vist on mulle, et kas RTF-faile on võimalik süsteemi vastu võtta? Kas keegi teab, mis asi on RTF-fail? See on mingi analoog nendele Wordi dokumentidele minu mäletamist mööda. Aga ma ei mäleta, millal ma viimati sellist faili formaati kuskil kasutasin või nägin. Et vist siis hästi kiire vastus kohe on vist ei, ma kardan. Jah, et ma ei usu, sest ma ei ole, jah, ma ei ole isegi kuulnud sellest faili tüübist ja kui ma ei ole kuulnud, ma kardan, et seda ei ole väga palju ka küsitud meilt, seda faili tüüpi. Aga jah, kui teil on, alati võib kirjutada, kui teil on mingi use case, teil on nagu neid väga palju,
või te ütlete , et on väga suur , kuskil on suur hulk kliente , kellel on neid väga palju ja et teeme selle , siis noh , kui me näeme potentsiaali selles arenduses , siis me muidugi teeme seda , et jah . et meil siin chatis laiendatakse meie teadmisi , et see on see rich text format , et aga jah , et kuna ta tõesti oli 90-ndatel ja 2000-ndate alguses rohkem kasutusel , et siis pigem , siis pigem võib-olla väga ei pea pingutama tänasel päeval enam tema nimel . niisugune natuke julm arvamus nii järgmine on mulle , et kas sõidupäevikus on võimalik ka rohkem kui 335 € eest ? et põhimõtteliselt saan sa aru , et kokkulepe on see , et ei tohiks üle minna , aga ettevõtte juht siis või sõidab , on ju rohkem kui see summa . ma korraks jagan ekraani ja ma näitan seda seadistust ka . nii , võtsin korraks ekraani , lähen uuesti siia meie keskkonda , lähen seaded , raamatupidamise seaded ja kerin siia täiesti alla ja läbi seda määrne limiit . ja siin on siis võimalik kahtepidi . huvitav on see , et sellel ettevõttel on see maha võetud , seda tegelikult peaks olema automaatselt sees . mis see tähendab , on siis see , et ta tegelikult nagu ei luba üle sellest 335 eurost minna . ta piirab nagu selle ära , kui te selle maha võtate , siis saab ettevõtte juht minna ka üle , onju , aga ta tegelikult niimoodi ta peaks olema algselt , kui ettevõte luuakse . ja samamoodi ka on võimalik seda kilomeetri määra muuta , et ta on , algusest on 30 senti kilomeeter , aga siia on võimalik , teil on võimalik üle kirjutada see kilomeetri määr . nii . ja . jah . ühe küsimuse vahepeal vastasin kirjalikult ära , et kas käibemaksumäär muutub automaatselt , et jah , muutub tõesti , Simplebooksis tulevad uuendused , et kasutaja ise ei pea midagi tegema . ja koos Pocketis ilmselt loetakse ju tšeki pealt nagunii see käibemaksumäär välja , nii et ma arvan , et ka seal ei juhtu midagi . ja siis minule vist tuli siit veel , et lisakasutajate kohta Cost Pocketis , et tal on 150 dokumenti ja 6 kasutajat . nii , kui seal 6 kasutaja sees on ka raamatupidaja , siis me no põhimõte , okei , hästi lihtsustatud mõttes , siis ta tuleks 5 eurot kasutada , tuleks 30 eurot kuus hinnastamine , kui võtta see 5 eurot dokumendi kohta . kui võtta tükipõhine hinnastamine , peast arvutada ei oska , aga siis tükipõhisel tuleks arvestada niimoodi , et 3 kasutajat hinna sees ehk siis 3 kasutajat korda 2 eurot , siis 6 eurot pluss 150 korda 0,4 . aga ma pakuks , et see tuleb äkki kallim , et see , eks see robotpakett 5 eurot kasutaja kohta võiks olla kõige mõistlikum . me muideks teeme ka praegu suurt uuendust oma kodulehele ja me tahame teha sinna hinnakalkulaatori ka alla . aga ma jah , aga ma usun , et see suurusjärk on umbes 30 eurot , see kulu sellisel juhul . nii , siis vist jälle minule jah , et milliste raamatupidamisprogrammidega on veel liidestused olemas ? ma tahaks öelda , et Eestis kõikide suurtematega on liidestus olemas , ma võin ka korra jagada , ma korra jagan ekraani , ma näitan lihtsalt seda listi , mis seal on , et uuesti võtsin selle ekraani . nüüd lähen siia , raamatupidamise tarkvarad ja siin on nagu see list näha , kellega , et ma tahaks öelda , et kõikide suurtemate tegijatega Eestis on nagu liidestus olemas . nii . nii , Cospocketile küsimus . millise juhtudel oleks parem , ahah , see on äge küsimus , et milliste kulutšekkide puhul soovitaksin robot digiteerimispaketti ja milliste puhul oleks parem siis koos inimesega ülevaatamine . suures plaanis Eesti roboti täpsus Eesti kuludokumentidega on 95% keskmine täpsus . ehk ma ütleks niimoodi , et
Eesti dokumendid, Eesti tarnijad, kasutage robotit. Üle Euroopa tarnijad, ma ütleks ikkagist veel, et mina arvan, et võite vabalt robotit kasutada. Ta on need riigid, kus me tegutseme, neis kõikides on 80%+ roboti täpsus. Üle Euroopa ta on kuskil 70%. Aga nüüd, kui me läheme nüüd eksklusiivsemaks, et läheme Aasia poole või Dubai ja see kant on ju, et siis roboti täpsus kukub drastiliselt ja siis ma arvan, et on soovitatav kasutada seda koos inimesega digiteerimist. Ja ka raamatupidaja vaatenurgast ütleks sedapidi, et igal juhul tasub pilt peale heita kuludokumendi nii-öelda selle tšeki lõppsummadele, et siin tekib lihtsalt paratamatult neid ümardamise asju, et noh, minu meest isiklikult üks hullemaid on võib-olla Olerex, kus on nii-öelda need ümardamise mingid nipet-näpet sendi erinevused tekivad ja nad tulevad lihtsalt erinevalt sisse, me ei saa siin nagu midagi teha, et mõistlik on lihtsalt kõige korra üle vaadata, just sellepärast on ka see soovitus minu poolt, et mitte lasta automaatselt dokumentid ära salvestada, vaid korraks heita neile ikkagi pilk peale. Et võib-olla ma lihtsalt olen see kontrollifriik, eks ole, et ma leian, et ma pean üle vaatama. Aga noh, vähemalt on seda rahul, et kõik käibemaksusummad ja kõik asjad on õiged. Et jah, üldjuhul on õiged, aga tõesti tuleb mingisugused üksikud sendi erinevused, aga jah, mina tahan, et kõik oleks perfektselt paigas. Mina veel lisaksi, et kui te kasutate raamatupidajat või raamatupidamisbürood, et siis see robo pakett võib täitsa nagu piisata, et nii raamatupidaja ju vaatab omalt poolt ka veel üle. Et ma nüüd ei taha Joonase tööd siin ära võtta, aga... Ja. Et raamatupidajad vaatavad oma mätta, et sest ikka alati, eks ole. Nii, kuule, kas ma lähen, käin, mul on siin paar tükki veel, ma käin need üle, siis me saame vist chatiga vaatama, et seal on ka päris palju asju. Siis küsimus, et kui kaua läheb kliendi koolitamiseks ja kuidas see toimib? No, ei tohiks minna üle 20 minuti. Et üldiselt meie soovitus on see, et raamatupidaja registreerib ettevõtte ära, läheb seaded. Ah, teate, ma näitan teile seda ka, siis on jälle aru saadama. Üks asi ma räägin, on ju, et minul on see peas, aga nii. Registreerisime selle ettevõtte ära, on ju, vajutasime Simplebooksist aktiveeri nuppu. Nüüd ma lähen seaded, kasutajad ja vajutan lisakasutaja. Ja nüüd lisangi selle ettevõtte juhi või siis töötaja siia on ju kasutajaks. Valin, kas ta on kasutaja või administraator. Ütleme, rusika reegel on, et pange nad kasutajaks. Kui ta just on väga suur raamatupidamise huviline, siis võite ta administraatoriks lisada. Teiselt, kui ta on administraator, siis ta saab kõikide nende seadetele asjadele ligi, mida me siin praegu oleme nagu vaadanud, on ju. Et ta saab hinnastamist muuta, kõik asju saab nagu muuta. Et see pärast üldiselt on kasutaja. Mõelge hoolikalt läbi palju õigusi anda. Jah. Ja lisate siia tema e-maili aadressi ja vajutate lisa kasutaja, siis talle tegelikult juba saadetakse e-maili peale see õpetus. Et kuule, Toomas, lae alla app sheet. Siin on Androidi link, siin on iPhone'i link. Kasuta seda sama e-maili aadressi, loo enda sama e-maili aadressi kasutaja ja siin on veel õpetus, kuidas esitada üksikud dokumenti, kuidas esitada aruannet, et see on tal kõik seal meilis olemas. Et sellest peaks piisama, et ta tegelikult oleks võimeline ise hakkama kasutama seda süsteemi. Sellest e-mailist peaks piisama. Võib-olla vahel, no võib-olla natukene sellest julgustavad sõna teie käest veel vaja on ju, ja et kuule võtta see mail nüüd ikka ette, aga sellest peaks, see peaks olema piisav. Nii. Nii, siis järgmine, kas ja kui palju on juurutamistasu? Meil ei ole sellist asja nagu juurutustasu. Ja et kui soovite hakata kasutama, siis meil on hästi palju igast õppematerjali, õppevideo, siis ma saan need saata, kui ikka mingi küsimus saame kõne kokku leppida ja kui tõesti on vaja, siis saan ka külla tulla teile, et aidata teile see asi nagu tööle panna. Et, ja nii see, kas viis tasuta dokumenti hulka läheks ka sõidupäeviku või lähed soronne? Hästi äge asi selle juures on see, et minu aru sõidupäevik ei lisa ühtegi dokumenti, sest me loeme dokumenti see hetk, kui dokument läheb digiteerimisse.
ehk siis põhimõtteliselt ta peaks saama sõidu , nüüd teil on tasuta hinnastamine , te peaks saama sõidupäevik kasutada nii palju , kui süda lustib . Seal ei ole mingit piirangut . Te samamoodi lähetuses ja kuluaruanded pole mitte kuidagi piiratud , neid võite nii palju teha , kui süda lustib , aga nüüd on siin üks aga , et vaata , kui te nüüd hakkate siia lähetusaruande sisse lisama dokumente , siis need dokumendid igaüks läheb , loeb , on ju . Et ei saa nagu ühes kuus tasuta siis üle 5 dokumendi sinna lähetusaruandesse lisada . Et siis ta hakkab nagu karjuma , et nüüd tuleb hinnastamine ära valida , on ju . aga samas alati ei olegi lähetusaruandega ei kaasne alati dokumente , muid lisadokumente , eks ole . jah , lähetusaruannet lihtsalt päevarahade jaoks võib teha jälle jah . samamoodi see , jah , väga hea point on see ja et sinna tegelikult ei ole vaja . et see ei jookse isegi meile nagu hinnastamisse , et neid võite teha terve kuu vältel nii palju , kui süda lustib . nii . kasutajaks siis ka see arved tulevad ka automaatselt sisse ja nii , kui ettevõte hakkab Costpocketi kasutajaks , siis ka see arved tulevad ka automaatselt sisse ja arve saajal on näha , et võtame vastu e-arveid . Ja et E-arvete ja vastuvõtt tuli eraldi aktiveerida , ma mäletan . jah , täpselt nii , ma kohe näitan ka seda , lähme siia . ja see oli vist nüüd muud teenused , nüüd on siin e-arved , klõpsame siia peale . siin loete üle , on ju , et kui kõik sobib , siis vajutate aktiveeri . siis pärast seda aktiveeri vajutamist , siis 7 päeva jooksul peate sinna äriregistrisse või ettevõtte portaali või kuidas seda nimetatakse , sinna peab sisse logima ja ära kinnitama selle operaatori . ja meil on siin ka õpetus tegelikult , et selle järgi saate vaadata , kus see on , et ja selleks tähtis on see , raamatupidaja saab seda ka teile siin aktiveerida , aga seal ettevõtte portaalis , see peab olema juhatuse liige , kes seda kinnitab , seda e-arvete vastuvõtmist kinnitab . jah . nii . nii vaatame veel . nii , ma loodan , nüüd on teile , nüüd on . ja Mairi , äkki võtad ka mõne küsimuse vahepeal ? minul tekkis küsimus , et võib-olla sa täpsustad selle viimase küsimuse juurde , see e-arvete digiteerimise hinna kohta , et kas see on seotud mingisuguse paketiga , et sul peab olema valitud mingisuguse hinnaga pakett või see on täiesti eraldi seisev ? Ei pea , ja ei pea , et tegelikult võib meie teenust kasutada niimoodi , et meil on ka kliente , kes kasutavad , et hinnastamine on tasuta demo , on ju , null , aga e-arvete vastuvõtmine on aktiveeritud . et see ongi 1 euro kuus pluss käive on see arve , mis sa peaks tegema neile , siis me olemegi nagu , et no mis taha nii väikest arvet nagu teha ka ja jah , see on niisugune nagu , et me oleme mõelnud , kui me saaks , äkki lükkaks mitu kuud kokku ja teeks ühe arve , aga jah , seda vist ei ole veel lõpuni välja läbi mõeldud nagu meie poolt . ja kõigil Hästi , kas korras . me võtame siit chatist siis algusest hakkame neid läbi vaatama või Silva , sa oled midagi juba vastanud ära siin kah ? Ma juba vaatan praegu neid siin jah , et nii , ma äkki jälle vist nüüd korraks , ma võtan äkki selle Merili , Merli , Merli Merli , küsimus , Merli , jah . Merli , see on mulle . jah . Küsimus siis hinnakirja kohta , et kuupõhine hind täpsus paketis on kasutaja koht 7 eurot ja selle hinna sees on 30 dokumenti . kas see tähendab , et iga kasutaja kohta on 30 dokumenti või kõigi peale kokku ? Ja et see dokumendi maht , nii 30 kui see teises hinnastamises 100 dokumenti , on nagu ettevõtte peale . et näiteks , kui teil on kaks kasutajat , 10 eurot kuus , 5 eurot on ju kasutaja kohta robopakett , siis üks võib ühe esitada või üks ei esitagi mitte ühtegi ja teine paneb 150 ja kõik töötab ilusti . et see dokumendi maht on nagu ettevõtte peale . jah . siis see Anastasia küsimus , et püsitegevuskoht näiteks Soomes , Soome VAT-number ehk siis tuleb , kas Costpocketis saab ka rakendada välismaa tšekkide digitaliseerimiseks , et siis see välismaa käibemaks nagu tuleks õigesti . ja et siin vist oli ka , ma mäletan , et oli seadistus , et kas ja võtta käibemaksu või mitte sealt , eks täpselt ju . nii , täpselt nii ja nii lähen korraks uuesti meie siia süsteemi . ma pean , aega ma väga , see ei tule nii tihti küsimusse , et ma peast ei mäletagi . ahah , vaata siin Praegu ja , sa oled . ja ehk siis jah , kui ettevõtte loote , siis see on sisse lülitatud , ehk siis välis
välismaa dokumendi praegu sellel ettevõttel tulevad siis neto võrdub bruto ehk siis käibemaksu eraldada ehk neto ja bruto on sama summa , lõppsumma nad tulevad nagu sisse . Aga kui see välja lülitada , siis ta hakkab ka välismaa dokumentidelt välja lugema seda käibemaksu välja lugema . jah , nii . Kersti ilmselt mõtleb seda , et Exceli formaadis faile . noh , ma tegelikult Õnneks olen näinud küll , aga see ei ole tänapäeval enam väga hea tava , et selles formaadis neid faile üldse saata , onju . ja meil samamoodi , ma arvan , et umbes 5 aastat tagasi me hakkasime selle Exceliga võitlema . seal on mingisugune selline asi , et seal on mingi litsents , mille , et selleks , et me saaks neid Exceli faile vastu võtta , me peame selle litsentsi ostma ja see oli nagu päris kallis . see nagu isegi ma tahaks jaburalt kallis , ma mäletan mingit summat 5000 eurot kuus . et see ei olnud nagu , ei tundunud mõistlik , sellepärast me tegelikult Excelit ei üldse ei support'i ja ja selles mõttes , tänase et päevani ei support'i isegi , võib öelda . Exceli faili annab nii-öelda PDF-i printida ja siis juba edasi toimetada , et jah , et ka juba see , et vastunäidustus , et Exceli faili sa saad nagu muuta ehk siis manipuleerida dokumendiga , aga mõelge selle turvalisuse peale , eks ole , et ärge saatke kunagi selliseid arveid välja , mida on võimalik vastaspoolel nii-öelda manipuleerida ehk siis muuta endale meelepärasemaks . et saatke alati PDF-i , mida ei saa muuta , eks ju  et juba alustame sellest tegelikult . nii , vaatame , mis siin veel on . Grete küsimus vist järgmisena . ja . Silva , kas sa oskad sellele vastata ? see on tõenäoliselt jällegi Joonasele , kuna kui Costpocketis teha , siis toimub see automaatne arvestus , et Simplebooksis meil seda päevade lugemist nagu automaatselt ei ole , et meil peab kasutaja ise määrama lähetusaruannet sisestades  selle päevaraha , et nii-öelda järge pidama . Kas sa , ma loen ja ma ei saa sellest küsimusest vist aru . ma saan nii palju , et Costpocket arvutab päevarahasi valesti . aga kas sa saad aru , mis ? Samas siin ei ole öeldud , et Costpocket valesti arvestab seda . võib-olla Grete saab täpsustada oma küsimust . jah , ja võib-olla see ütleks võib-olla niimoodi . tuleks nagu eraldi Grete küsimus saata nüüd vastavalt sellele , kas see on Joonasele või ta on mulle pigem , onju , et noh , ütleme nii , et Simplebooksi poolest ma ütlen , et meil ei toimu seda kontrolli nii-öelda päevaraha suuruse üle , et seda peab kasutaja ise määrama . et aga selle jätame täpsustama asjaks hilisemaks äkki siis . et kui see on jah minule , siis kõige parem oleks , kui kirjutaks otse Costpocketi supporti , support@costpocket.ee ja võib-olla kui saate näidis aruandega kaasa panna . et siis me saame rahulikult uurida , proovida aru saada , mis seal juhtus . järgmine küsimus , lähetusaruandes mitu valuutat , et Simplebooksi poole pealt ei saa , üks aruanne , üks valuuta . jah , ma vastan enda poolt . meil saab , nii nüüd see on , läheb natukene keerulisemaks , aga põhimõtteliselt see on meil süsteemis niimoodi ehitatud , et te võite mitu erinevat valuutat ühte lähetuse aruandesse esitada . Mõnedesse tarkvarasse me ei saa saata ühte lähetuse aruannet mitme erineva valuutaga . tegelikult isegi mõned on valesti öeldud , isegi ütleks , et päris paljud tarkvarad ei võta vastu erinevate valuutadega ühte aruannet . ja siis , mis me peame tegema , me peame selle aruande puruks lööma . ja mõne raamatupidaja on okei sellega , mõni nii väga ei ole . siis üks väike nipp , mis saab teha , kui teil on palju erinevaid valuutasi , kui lähete siia muud seaded , automaatne valuuta konverteerimine . Lähete siia ja lülitate selle sisse ja siin saate siis nagu valida ka , et mis päevakursiga ta neid nagu konverteerib . aga see lahendab selle ära , et sel juhul te võite panna sinna väga palju erinevaid valuutasi . meie ise viime selle kõik eurodesse ja viime kohale raamatupidamise tarkvarasse . ei , super . nii , ja siin on jälle tegelikult küsimus sulle , et kust tuleb meiliaadress Costpocketis ? Mul ta viskab lõppu millegipärast kogu aeg . ma kerin nüüd üles , nüüd ma hakkan otsima seda .
Kas ühesõnaga küsimus ongi , et kust tuleb meiliaadress Postpocketis , et see , kuidas , oota , ma miks korraks igaks juhuks kuulata ? jagan nii uuesti ekraanile , kas ta mõtleb seda aadressi või kas ta mõtleb , No, ma oletan , et võib-olla see mõeldud . et kui jah , et kui te mõtlete kust aadressi , kuhu . tahtma . aga näita seda , mis praegu see on sul koos nimega , aga on ju ka ilma sinu jah , nimeta see . jah , ma proovin esimesele poolele küsimusele vastata , et kust see tuleb , siis jah , meie süsteem genereerib selle , et ta panebki selle minu nimi pluss ettevõtte nimi , ta lihtsustab ettevõtte nime , et ta võtab täitsa , noh , vaata emailis ei saa olla õ, ä, ö, ü, on ju , selliseid asju ei tohi olla . ta võtab need karakterid teie sealt emailist välja , ettevõtte nimest välja ja lisab , et kost.com lõppu . ja Silva juba poolenisti ütles ka , et tegelikult meil on ju selline email , kus on minu nimi ees , kasutajanimi ees , aga meil on , võib ka kasutada ilma selle eesliideseta . kui ma hüppan nüüd korraks näiteks siia keskkonda , siis vaadake , siin on see email ilma minu nimeta , vaat see nime ei ole ees , et mõlemad töötavad . erinevus on selles , et kui te saadate siia aadressile , siis ta on nagu natukene meie süsteemis nagu natuke nagu incognito või ilma kasutajata . et jah  et kui te saadate , võib-olla äkki lihtsam , et kui te saadate siia , siis meie süsteem arvab , et mina olin või nagu lisab , et Joonas oli selle esitaja . ta lisab ka nagu esitaja , et kui kasutada siia , siis seda esitajat nagu ei tule . et kui te soovite anda selle emaili aadressi otse tarnijatele , siis ma soovitan kasutada tegelikult seda , et . Ei isikusta nii ära . jah. nii , okei , nüüd tuleb siit vahepealt ka küsimus mulle , et kui liituda nüüd detsembris , kas siis ma saan teha Simplebox'is ka 2023. aasta aruannet ? loomulikult , et meil ei ole mitte mingit sellist kuupäevalist piirangut , et põhimõtteliselt , kes tahab , võib ka varasemaid andmeid sinna veel sisestada , et meil ei ole nagu sellist kuskil mingit piiri , et nüüd , et praegu on ainult , noh , sisestab detsembri asju ja rohkem minevikku ei saa , et rahulikult võid ajarännakut teha ka aasta algusest peale , sisestada kõiki dokumente . ei ole probleemi . järgmine küsimus , et kas raamatupidamise programmis saab ise avansi aruandes puuduva tšeki lisada ? ja , saab rahulikult , et tee midagi välja , avastad pärast , ei ole hullu , võtad lihtsalt muutmiseks lahti ja lisad juurde ja läheb elu edasi  üks küsimus jäi siin vahele , ka Irina küsis , et kas raamatupidamisprogrammis Verb võib Costpocket kasutada ? ja ma kohe kontrollin ise , ma pean siinkohal ise kontrollima , ei ole päris kindel , kas meil selle verbiga on liidestus olemas . Lähen korraks seaded , raamatupidamist , tarkvarad ja tundub , et on olemas . ja siis Heldur küsib siin , järgmine küsimus vist on kohe siit , saad edasi vastata , et tarkvarade liidestuse all on näha e-arveldaja ja e-arveldaja beeta , mis neil vahet on ? ja e-arveldaja , e-arveldajal kui tarkvaral ei olnud API-t . võib-olla hästi lihtsas keeles , siis toru , mille kaudu me saaks dokumente sinna saata . siis esimese liidestuse me tegime üle e-arvete . ehk kuna me ei saanud otseühendust esitada , siis me tegime niimoodi , et meie saadame selle , näiteks tehakse tšekis pilt , me teeme sellest tšekist e-arve , saadame selle e-arve operaatorile ja operaator viib selle e-arveldajasse teile kohale . see e-arveldaja beeta , uus liides on nüüd ehitatud e-arveldaja API otsa , ehk see on siis otsetoru , nagu otse , me saame otse saata sinna dokumente sisse . ehk siis , kui mõni ettevõte kasutab praegu e-arveldajat , siis millise liidestuse nemad sealt peaksid valima ? mina ütleks , et julge hundi rind on rasvane või kuidas öeldi , on ju , et võtke see beeta , proovige seda , prooviks seda uuemat liidest . jah . siin QA all on tulnud ka üks küsimus jälle juurde , et mis saab , kui Soome tšekil on kaks erinevat käibemaksuprotsenti , kuidas Pocket seda loeb ? Ei ole isegi , vahet ei ole nagu Soome , kui ta on Eesti tšekil ka mitu , nii et ta pea , noh , ta on ehitatud niimoodi , et ta digiteeriks teile need mõlemad read , mõlemad erinevad käibemaksud . aga on ju , me ei saa loota , et robot seda 100%-liselt ja kogu aeg teeb , et ta , tema teeb ka vigu ja alati ta ei ole võimeline neid tegema teile mitme reaga , nagu te soovite .
aga ta on ehitatud niimoodi , et ta teeks teile mitu rida . ja küsimus oli Soome tšeki kohta , jah . et Soome tšeki puhul nüüd on ju , oleneb , kas see , mäletate , ma näitasin seda seadet teile , kas see seade on sees või väljas , on ju . kui ta oli sees , siis ta vist ei loe üldse käibemaksu , on ju , siis ta arvab , et te Soomest ei küsi käibemaksu tagasi . Teil ei ole üldse vaja Soome käibemaksu enda raamatupidamist kajastada , et ta saadab lihtsalt lõppsummana selle . kui ta on sisse lülitatud , siis ta peaks lugema mõlemad , erineva reana mõlemad käibemaksud . kas ta just selle antud dokumendiga seda ka suudab ? me peame proovima . et ma ei julge siin lubada , on ju . jah , sest mõnikord on dokumendid väga erinevad ja ei leia alati kõiki asju õigesti üles , et siis tuleb natukene jah kaasa aidata , et Eesti tšekkide või Eesti dokumentide puhul üldjuhul on ikkagi mingisugused paigad nagu välja kujunenud , et siis toimib nagu päris viisakalt , ma olen vaadanud . Chatis on Grete nüüd täpsustanud siin oma küsimust , et vahel arvestab Costpocket õigesti esimesed 15 päeva 50 eurot päev , aga teinekord , kui on mitu erinevat lähetust , siis ei võta enam eelmiseid lähetusi arvesse ja ei muuda päevamäära 32 euro peale . Eks ühes kuus , ma saan aru , tal on mitu väikest lähetust , 15 päeva peaks olema üle . kui Grete , kui sa , ülihea oleks , kui ta saadaks selle meie support'i , et ma saaks nagu rahulikult süveneda ja vaadata seda koos ja ma võtaks arendajaga külje alla ja kui see päriselt on puruks , siis teeme korda . jah . aga mulle tundub , et me vist oleme jõudnud oma küsimustega ka praegu lõppu ja oleme ka niimoodi oma plaanitud ajast ka kõvasti üle läinud , et äkki laseme siis nüüd kõik inimesed vabaks . et kui uusi küsimusi tekib , et siis alati saab ju meile kirjutada , joonistada . ja , et see on tõesti hämmastav , kui palju tuli täna küsimusi nagu jah , et tavaliselt ei ole nii palju neid isegi . ja , aga jah , Mairi ka , äkki tahad öelda midagi lõppu , et ma siis ütlen ka paar sõna ja siis ma panen päriselt kinni kõik . et ju siis teema kõnetas , kui küsimusi oli palju ja äkki inimesed said abi täna , et või said mingeid uusi nippe . ja aitäh . ja aitäh ka minu poolt , samad sõnad , et ma usun , et tegelikult läks väga hästi , et teil on kohe näha , et teil oli väga palju nagu küsimusi ja huvi kuulata ja see on nagu tore . ja jah , ja aitäh ka minu poolt ja head päeva jätku .